Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiattú Rohingya ókkolore wafes hefazote sáte izzotor sáte mani wafes dibar babot kessú hotá Malaysiar montorir torfóttu hoiyé dé diba dekódde asé. Yar baade Israil adde Iranor maramarir mazé Amerikaye théng golai didde yíanore modde nozor rakí Malaysiar zibá niki Mapim ge asé, NGO asé, ibár torfóttu Donald Trumpore duniyar sobse bora gunda yáto mani criminal hoiyóre goto háliya hortal goijjé dé. Yar baade aró Bangladecor ikká ikká Rohingyar kessú hóbor asé báinol, zetará zainto sódde asé gura fúniba. Aziya tarík óilde 23 tarík Jun 2025, aziya din óilde cómbar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yían hóbor beci lamba gorí leikké dé asé. Mani ziyán niki añára Rohingyar babote leikké dé asé, hóbor yían onorare añí bari gorí buzái diyum. Malaysiar zibá niki montiri luwar Dato Sri Muhammad Hasan hoiyóre asé, tair torfóttu hoódde, endilla Malaysiar torfóttu mani añárar Bormar decór ziyán niki hálot asé dé asé, yíanore modde nozor rakíyore mani ítara báfe sinta gorér en hoiyóre leikké. Yar baade endilla húsusan hoóde Bormar mazé ziín niki hálot ókkol soledde asé, iínor mazé zibá niki community Rohingya asé, yáni Rohingya koum zibá asé dé asé, íba mani beca beci endilla zulum sitomor mazé asé, yáni Bormar ziín niki hálot ókkol foida ói dé asé, iínor mazé Rohingya koumore target goríyore endilla Arkanor mazé ítarare beca beci zai zulum gorér, mani gór sóra, bari sóra, buijjó né, yar baade zai zulumor mazé asé en hoiyóre ítara mani leikké dé asé ede hóborot. Yar baade aró tolottu hoódde zibá niki montiri luwar Dato Sri Muhammad Hasan tair torfóttu hoódde, hoóde Rohingya ókkolore hoóde wafes zodi diya foredde hoódde hoilé safety security hámaka zorurot. Yar baade izzotor sáte ziyán asé ítarar izzotor sáte, buijjó né, mani furafuri hók loiyóre eriya. Ítara mani lamba thaim foijjonto Arkanor mazé táki fare dé, ziyán niki Rakhine state hoiyé, Rakhine hoiyé ítara estemal goríbo Arkanore ziyán hobo hókana. Toi hámaka ar ziyán niki international duniyar ziyán niki community ókkol asé, mani bodda bodda dec ókkol ziín niki asé dé asé, tarar support or zorurot en hoiyóre tair torfóttu hoiyé. Yar baade Bormar decór aró dhoilla borilla ikká ikkár babote beci lamba goríyore leikké dé asé. Lekin onorare añí dur lamba no hoiyóre ziyán bari húlasa gorí hoiyé dé asé, yían añí onorare buzái di. Hás gorí Malaysia decór hókumotor adde pablikor beca beci cúkuriya. Mozlum Rohingya koumore hámica ítara rahám goré dé, Rohingya koumor báfa sinta goré dé yíanolla buliyóre. Yar baade endilla arókkan Malaysiar hóbor, Malaysiar Mapim hoiyóre zibá niki NGO yáto organization asé, barir mazé hoito sailé Mapim lamba mazé Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia hoóde. Íbattu goto háliya uggúa hortal goijjé, protest goijjé. Iran adde Israilor maramarir mazé Amerikaye théng golai diyé dé yíanore modde nozor rakíyore Malaysiar mazé ziyán niki space Yulappan Bukit Jelutong Shah Alamor mazé. Te mara, ítara zibá niki protest hortal goijjé dé asé, íbar mazé foila cúruttu zibá niki Mapimor zibá niki Shehu Azmi hoiyóre asé dé asé, tair torfóttu hoiyé dé motabe zibá niki Trump asé, Donald Trump eriya hoóde íte uggúa hoóde bodda mani beci ala dorojar criminal, zalem íte gunda. Yar baade íte hoóde duniyalla buliyóre hótara en hoiyóre hoiyé. Yar baade aró zur diyóre hoóde ítara zibá niki Iran adde Israilor maramarire, mani maramari zibá soledde asé, íbar mazé Amerikaye zaiyóre endilla Iranore endilla hodún nuclear, ítara mani sis ókkol bana de, bom ókkol bana de, endilla adda ókkol mazé zaiyóre ziín niki hámla ókkol goijjé hoiyóre yíantu onora social media mazé dekóra. Toi íinore modde nozor rakíyore hoódde ziín niki maramari soledde asé Iran adde Israilor dormiyanor mazé, ze thaimor mazé Israilor torfóttu zalimi hámla ókkol goijjé Iranor mazé zaiyóre, buijjó niya, Iranore basaibólla, ítarar decóre basaibólla, Iranor ziín niki government hókumot asé, taráttu hók asé, right asé, ítara nizor decóre, nizor mani koumore basaibólla buliyóre. Lekin Amerikaye ére mazé mazé mani Israilore modot goríbolla, Israilor torfóttu tákiyóre endilla buijjó niya, ítara endilla duniyare ar dhoilla ar dhíkka fírai di baade endilla Iranor mazé zaiyóre hámla goijjé dé yíanottu saf saf goríyore zahér buzá zadde ki Amerikaye duniyar zibá niki kaida kanun asé dé asé, ibáre no maner, taráttu mone zeén zeén mone hoó eén eén gorér. Buijjó niya, ítara duniyar kanunore no mane, mani bari zubanor mazé hoito sailé. Te hísafe zibá niki ite Donald Trump asé dé asé, Toi ite mani Netanyahu ziba asé, yar bade Israilore saf saf gorí saport gorédde, ze niki zalem ókkol asé, tarare mani zaheri bahari, yar bade cuppe cappi, mani zaher adde batini te modot gorédde, yíano dahá zar, en hoiyóre hoódde eriba. Ítara hín beci lamba gorí ore lekké de asé, beci lamba gorí ore hoiyé de asé, bái, inol añí onorare barit gorí buzai diyé, ítara zin hoiyé de asé. Te hás gorí ore Amerikar hókumot loi Donald Trump loi ore añára Rohingya koumor kessú activist loi ore eddoilla tarar policy. Ken eddoilla de hó fare né? Aijja só zindigi bor Filistinore Israile zulum gorí gorí ore, zalimi hamla ókkol gorí gorí ore aiyér. Lekin duniyar Amerikar nozoror maze Israil ziba asé de asé, ítara hóraf no. Bolke duniyar kuthottu Netanyahulla buli ore arrest warrant udda noille, yar bade yó ite Donald Trump e zehón hókumot faiyé, ite Netanyahu ziba asé ya, Netanyahu ite Israilor, Amerikar maze zaiyóre cínare córa gorí ore, ken gorí ore, foto toto mari, mani saf saf gorí ore zaházar support gorédde yían Amerikaye. Endilla Rohingya koumor bútore yó zode Mog bagiye zindigi bor Rohingya koumore zulum gorí ore aiyér, buijjó niya? Lekin Mog bagire Rohingya koumor honó uggwá activistor namor maincé terrorist hoiyóre endilla mani nam diyé de en nai. Buijjó niya? Lekin endilla Rohingya koumor uggwá ziba niki hókkor tonzim ARSA hoiyóre asé, íbaye nizor koumor hókkolla buli, nizor koumore zulumottú basaibólla buli ore, Mog Bormar zulumottú basaibólla, ziín niki lorai ókkol gorédde asé, íinore joint statement ókkol nelaiyóre ARSA hóde Rohingya koum hóde ARSAre no mane. Yar bade aró ítara ki hoiyé, hóde ARSA hóde íbaye hóde Rohingyalla ham gorédde no, tara nizor faidalla ham gorédde. Buijjó niya, ítara terrorist le, ítara en le, un le en hoiyóre, ítarare nizor koumor ikká ki goijjé, joint statement nelai duniyar muúntu hóraf banaibálla kucíc goijjé, aijjó gorát asé. Buijjó niya? Te endilla ódode aijja Filistin mozlum ókkol ítara zulum hái baade Filistinore eddíkka Amerika hóde ziín niki asé de asé, íine uottú faní de, tolottú gujja haçe, Israilore support gorí ore zahir bahari. Buijjó né? Te endilla bái enol etolla homodde duniyar maze Amerikare zaiyóre buzor goi de ze Rohingya ókkol asó. Rohingyare hók de, añárare Moge zulum gorer, ite zulum gorer, ite zulum gorer. Hók hone dibo de, hone fúnibo de. Ze zalem ókkole ítara zaheri bahari aijja asó. Buijjó niya, Israilore hondilla gorí ore support gorer, duniyar maze number one, ala dorojar zodi ehónor thaimor maze hóraf dec, hóraf koum, buijjó niya, hóraf hókumot, buijjó niya, endilla mozlum ókkolor jan loi kéla de Israil. E Israilore support gorer de Amerika, ítarattú zaiyóre hók magir goi de buli Rohingya koume. Ó, mashallah, inshallah, faiba, faiba. Nize de faiba laiyo, mashallah, hono fua no forer. Ze niki decor maze asé de asé Rohingya ó Bangladecot, inore aste aste eddo Christian banai félaiyo, mashallah, bála óiye. Ar kessú baki zin asé Amerikat, Amerika kikká loi zaiyóre aste aste one din Islam dormo zen asé sab neli zaibo goi one. Ar bekkúnore hoidde no, guccá no óiyo bái nal. Buijjó, hotábattá aile maze maze kain yadgari uçí dibo. Te yar bade endilla arekkán hóbor, Rohingya koume sói gorí Rohingya koumor azadilla ham no gorónor zoriya kessú bái ende ham gorédde, inor maze rukawot dhalonor zoriya din bodin Rohingya koum Bangladec refugee camp or maze zulumor cikar ór guri guri masum bacca ókkolor dua. Endilla goto haili ekkán beci hófnak hóbor neli aiccé bái enol. Yiántu soledde mani goto hailla foru cukkubaror din eriya endilla uggwá Rohingya gura fua Abdullah hoiyóre. Íba endilla zinda thaim 5 bazedde, tunor maze kélaito neille nizor górottu. Te kélaito neille de ere báiwa komotat góror maze no aiyé. Te endilla raitor 10 baze 16 minit ódde, etunor maze bóle endilla ziín niki kessú dahait ókkolor torfóttu kol aiccé. Te endilla kol aiccé de uggwá mobailor nombor 01848307483. E nombor íbattu kol gorí baade dahait ókkolor torfóttu hoódde, bafore hoódde ri fua íbar. Hóde tor fuare hóde añára dóri óre loi ainní. Hóde eto lak edún thiañ diya foribó. Thiañ no dódden hoddún hoilé tor fuare mari félaiyum en hoiyóre domki diye hoddé endilla zana giyé. Te yar baade aró zana giyé de uggwá gura masum bacca, zibá niki Abdullah hoiyóre dóri loi giyé goi de asé. E gura fua íbar ma baf beca beci gorib. Buijjó né? Toi ítara Bangladec Rohingya refugee camp ziyán niki Leda hoódde asé, Ledar camp 24 hoódde yíanor maze. Toi zibá niki uggwá gura fua hoódde asé yá, e gura fua íba 4 bosór uggwá masum bacca. Toi íbar ma bafe dahait ókkole ziín niki thiañ maiggé de asé, thiañ ín di no fanor zoriya e gura masum bacca uare dahait ókkole endilla beca beci zai zulum gorí óre mari félaiyé, mari baade mora lac foóñsai diyé de yían zani faijjí. Te hás gorí óre beci hófnak, hótornak uggwá gura masum bacca. 4 bosór ze fua, Hondilla gorí íbaré aziya zai zulum gorí zalem ókkole mari félaiye ba aziya. Te aziya Bangladec Rohingya refugee kemor mazé Rohingya ókkol beca beci dhoror mazé, ocántir mazé, perecanir mazé asé. Toi zetúnot mone hoó étunot gunda ókkole, dahait ókkole Rohingya koumoré zaga ba zagattú dóri dóri loi zaiyóre marfit gorí, zai zulum goríyóre, thiañ foicá usul goríyóre, kessúre nurai der ar kessúre mari féler. Ar ze mozulum gorí ganda maa baf ókkole nizor fuaindóre thiañ foicá di no fare den hoilé, uggúa 4 bosóijja gura masum bacca zibáre mari félai de asé, íbaré zeinle maijjé, oinno gínoré einle mari félai de beci asé. Toi étalla Rohingya refugee kemor mazé Rohingya ókkole dorhás gorér Bangladecor hókumotor hañsé meherbani goríyóre action loibolla, einle surgu, dahait ókkol ziín niki asé, gunda ókkol, zalem ókkol, híinoré dóri dóri Bangladecor kanun motafek híinoré sáza dibolla. Te hás goríyóre báiyain ól, añí nizor torfóttu ekkán hotá hoitó mone hoódde, añár hotá kessú maincóttu tita de zari no faro. Hás gorí Rohingya koum Bormar mazé ocánti asé, Bangladecót ocánti asé, Malaysiar mazé ocánti asé, eçé cántir mazé honikka nái. Onorá só, diyan di sailé faiba hontará cántit, hontará ocántit. Te zetún foijjonto añára decór azadi no fai, hók no fai, rait no fai, etún foijjonto ocánti perecanir mazé tákiyum de. Buijjó niya? Onoráre ekkán mesal dom báiyain ól añí, onorá hoi faro de hotá, Arkanor mazé onorá 10 bosór, 20 bosór, 30, 40, 50, 60, 70 zindigi no guzaró de honó uggúa Rohingya nái. Arkanor mazé honódin onorá fúinno né uggúa Rohingyare hóde folana dahaite dóri loi giyé goi, dóri loi zai baade eto lak thiañ gunari maigge. Añára no fúni honódin, óito fare tákileyó, lekin honódin no fúni. Lekin Bangladec Rohingya refugee kemor mazé eén uggúa din nái, eén uggúa sátta nái, dahait ókkole dóri dóriyoré Rohingya koumoré zai zulum no goré de, thiañ foicá gunari no lode. Buijjó né, iín hodún báiyain ól Allar torfóttu añárar hañsé azab. Buijjó niya? Añára Rohingya koumottú iínoré fúni, saiyóre, dekíyoré iborot hásil gorón sa, foriyar zominot, foriyar decót, foriyar górot honó cánti nái. Buijjó niya? Añáráre Allaye musolman banaiyé, Allar hókum, Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore zetún añára no aiyí, etún azadi, hók, rait no faiyum, zetún niki añára, Yahud Nasara, Buddhist zalem ókkole, Kiristan ókkole, endilla azadi di no fare de, yián añára dilottú saf gorí nelai no felai, etún